Norbert! Sten! Kas sa oled esimest Metal Gear Solidit mänginud? Ütlen ausalt, ei ole. Mina ka mitte. Aga nüüd on mul tunne, et peaks seda mängima sellepärast, et Never Stop Sneaking, ehk siis see mäng, mida me praegu mängime, on just austusavaldus sellele mängule ja sellele seeriale. Vaadates, kuidas sa mängid, siis ei tunda väga hiilimine, et noh, suht sükene läbi jooksmine pigem. No, võibolla. Tegi küsimus, kui sa penalti kuule. See on selline üpriski lihtne mäng tegelikult. Sa käid siin selles baasis ringi, need baasid on muidugi selliselt protseduuriliselt genereeritud, ehk siis iga kord on täiesti erinev baas, mida sa avastad. Huvitav. Neid on mingi, ma ei tea, neid nii-öelda põhja, siis on mingi 4-5 tükki võibolla, see on see koobas, siis on üks on mingis kosmoselaevas ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis sa käid seal ringi, see näiteks on sellistest asjadest saab abivahendid, mis aitavad sul paremini avastada neid koopaid ja värke kohti. Ja põhimõtteliselt käid, võtad vaenlasi maha, tungid läbi seinte, häkid arvutitest, et saada siis seda nii-öelda valuutat, mida siin pakutakse. Oi, oota, üks tuleb. Nii. Põhimõtteliselt on peamine mitte sattuda nende sinna valgus vihkude sisse, nagu siukestes vanades mängudes. Tundub lihtne. See on ülimalt lihtne tegelikult. Mitte suurem osa, peaaegu kõik tegevus toimub vasaku kangi abil. Ehk siis sa ei pea vajutama midagi. Ei. Iga kord, kui sa jõuad nagu vastas juurde, siis ta võtab automaatselt vaha. Oota. Nii, oota, ma ütlesin kogemata, ma tahtsin näidata õigemini, mis juhtub siis, kui sa sinna valgus vihu sisse satud. Aga teeme seda kohe varsti. Lähme, häkkime siia siiski. Mulle meenutab see arvutatus häkkimine nagu mingi kuskil kasiinos ühes, siis võidad seda 777 käes. Tsing! Teemes mingi räigelt seda kommi lendab välja. Mulle meenutab mingi kommipaberid või mina ei tea midagi sellist. Jah. See on hästi äge mäng tegelikult. See tegelane, kellega ma liigun praegu ringi, pärineb selle mängu tegija eelmisest mängust, ehk siis Dust and Elysian Tale või midagi siukest. See on mingi siuke third of... Nii, nägid. Automaatselt tulistas. Paremal üleval nurgas on magasin, kus on kuulid. Ja nii ka kuni sul on kuule, sa saad sa vastaseid maha võtta, kui nad siin märkavad. Okei. See on nagu siuke safety. Jah, see sinine asi seal all on nii-öelda EMP-d, ehk siis mis võtavad kõik masinad maha, nagu näiteks mingi turretid ja kaamerad. Ja siis see kollane värk on suitsubommid, ehk siis kui sul kuule pole, siis ta viskab suitsubommi vastaste poole ja saad ära jõusta ja võin nad maha võtta. Siin on, see on pood, me ei mäleta, mis see roboti nimi on, aga ta pakub sulle sellest erinevad asju. Näeb peaga välja nagu Wall-i, enam vähem, et siis ostame praegu kuule juurde. Ja siis see asi on, noh, näed, kui sa saad pihta, siis vastased saavad ka haiget. Põhimõtteliselt see ongi kogu mäng. Ja kõiki mööda leveleid. Ja see on nagu nii rahulduspakku tegelikult, kui sa lähed, vaata, eriti kui sa satud mingi sellise eriti mõnusa ketti peale, ehk siis jõuad kuskile siuksesse avaramasse kohta, sul on mingi 4-5 vastast üpriski lähestiku üks teisele ja siis sa lähed ühe juures teise juurde, oh nii, laks ja laks umbes selliselt. Siuke chain reaction on korralik, see on päris mõnus. Ei tundu päris, nagu ma ei ole sellist stiili mängu mänginud, et esimene asi, mis mul sellise vaatega meeldub, on mingi GTA 2 ausalt öeldes. Aga täitsa huvitav mängida. Tegelikult jõhkralt uus, see on praegu see Nintendo Switchi peal. Väidetavalt jõuab see varsti ka PC peale, mis on ainult positiivne, sellepärast, et rohkem inimese saab seda väga head mängu proovida. Siin see kollane nii-öelda sammu ikoon, ehk siis need on need kohad, kus saab häkkida, nii-öelda häkkida. See kollane on näitab siis mingid pakkis, vaata seal täpselt samamoodi, seal magasini all on number, et sa pead koguma neid, et sa pead kolmdik kokku koguma. Kõik see valuuto, mida sa kogud, see läheb siis selle tarbeks, et sa saad missioonide vahe peal enda baasi rohkem nagu arendada ja lahti lukustada erinevaid seksioone. Ja mida sa siis juurde annab?
see kõik lisab võimekust juurde sinu missioonile, milleks on takistada kurja mehe plaan, milleks on siis kõikide Ameerika presidentide, ma ei mäleta, kas vist kosmosesse launchimine, sellepärast, et ta tahab ise presidendiks saada, ta ehitas ajamasina, varastas absoluutselt kõik Ameerika presidendid ja nüüd ähvardab kõik nad kosmosesse siis päris saata. Päris geniaalne. Jah. See on nagu hästi siuke absurdikas, võibolla sattume siia veel. Mul on küsimus, kas see tegelane, kes sa praegu tõel, on nii-öelda see originaal, see rakutmängu? Ei. See on skin, jah. Siin saab hästi palju erinevaid tegelasi lahti lukustada. See, kellega ma praegu mängin, ongi just sellest selle looja eelmisest mängust, see Dustin Elysian Tale, ma ei mäleta, mis see nimi on. Vaatame, kohe siit saab tegelikult loadouti muuta jooksvalt. Siin on, noh, see on see poodnik, see on Amadeus Kildenstern on see paha tüüp, Major Milestone on üks vabiline ja siis siin on hästi palju sellised erinevaid tüüpe. Osad, tegelikult mitte osad, tegelikult kõik bossid, näiteks helikopter, kõik bossid, kellega sa kakled, on lõpuks juhuvad siia. See Hummingbird on siis see nii-öelda kõige algsem tegelane, kellega sa saad mängida. Võtame siit mingi, ma ei tea, võtame näiteks Cuddly Killer. Et skinnid on küll üpski naljakad. Jah, see on nagu päris korraliku variatsiooni. See on kaamera, näiteks sattusin vaata välja. Siis ta võttis EMP on mul olemas seal inventoris, ta võttis automaatselt ühe võttis maha, et selle kaamera maha võtta. Muidu kui sa kaamera ette satud, siis ta hakkab nii-öelda huilgama ja siis kutsub erinevaid läheldal olevaid vastaseid sinna positsiooni, kus sa täpselt sinna kaamera ette jäid. Eks ta annab nagu märku nendele. Hopp, niimoodi. Ja laks ja hopp ja laks ja hopp. Ja hopp. Ja kuidas see bosside võitus siis välja? Me jõuame tegelikult kohe sinna maani. Et võtan temale, mis päris nii on. Iga kolmas tase lõpeb bossiga. Ja esialgu on vist nagu kolm erinevat nii-öelda suuremat levelit, ehk siis kolm korda pead bossiga võitama. Ühes nii-öelda, ma ei tea, kuidas ma ütlen, nagu dungeonis võibolla. Ja siis lõpus on mingi viis tükki neid, nii et mida rohkem edasi, seda rohkem pead sellistes koridorides ja värkides ringi jooksma. Kas kaamerid saab võtta nagu nii-öelda meelega ka maha või ainuke viis ongi EMP-d? EMP-d ja siis kui sul on EMP-d otsas, aga kuule on, siis sa saad kuulidega maha võtta. See on nüüd boss. See on boss, see on Dr. Acula, tõenäoliselt vampiir. Tema tasemed näevad siis ette seda, et sul on vaata kolm punkti, siis paned valguse tööle, tema tahab siin tulistada. Kui ta valguse punkti jõuab, siis ta saab, noh, siis ta saab viga ja... Üpiski kerge tundus. Jaa, põhimõtteliselt need ongi bossi kaklused. Kas siin on raskustaseme ja võimalus ka muuta või... Ei. That's it. See on jah, see, mis sul antakse, see ongi see, mis sul on. Ja see on tegelikult üpriski lihtne. Aga samas nagu see gameplay loop, mis siin on, vaata, et sa kogud neid asju, sa käid ringi, see on nagu niivõrd nagu selline rahuldust pakkuv. Noh, et käidki võtad... Ojavildi siin ikkagi. Jah. See on nagu need levelid on nii lühikesed ka, vaata, et sul ei ole erilist põhjust nagu seda poolel jätta, sellepärast, et kõik seal, ma ei tea, mingi paari minutiga saab üks level läbi ja noh, kui sa lõppu jõuad, võibolla tõesti on nagu mingi 15 minutit või 20 minutit läinud, sellepärast, et neid levelid on lõpuks nii palju. Aga sa vaatad, et noh, siin on kohe, tuleb see bossi kaklus, on ju, miks ma enam pooleli peaksin jätma. Et see on nagu siuke päris mõnus. Siit lähed, lased ja lähed selle taha ja laks! Siuksed asjad on nagu nii mõnused. Et üks NPC siin nägi, kus teine surmuse ja ta oli koma. Selles mõttes küll, jah, siin ei ole nagu sellist asja, et... Et mingi vastane tuleb ja näeb laipa, et siin sa võid nagu kasvab väga kõrvuti neid maha võtta. Et see oligi, et asjad põhimõtteliselt tema nina ja selle vastase maha ja siis ta jah, et nagu Skyrim, sest see ilmselt tuul. Selles mõttes, et nad ei saa piisavalt palka selle eest, et minna mõnele
mõnele tundmatule tüübile, keda sa nagu nii väga hästi ei tea, appi. Mul oli nii üks küsimus. Nii, sa võid selle peale mõelda, kui ma käin poes, et siin ei ole tegelikult midagi võtta. Siin on need turretid, on ju osad levelid on sellised, kus on ainult turretid. Need tundub veel kergemad, kui need liiguvad need. Kõige kergemad on nad siis, kui, kui sa oled jõudnud sellisesse punkti, kus sulle antakse nende nii-öelda upgrade'ide asjade näol sellised asju nagu... ühesõnaga, sulle antakse sellised asju, mis aitavad sulle automaatselt kas turreteid või vastaseid maha võtta, inimvastaseid. Ehk siis sa saadki sellise asja, et kui sa lähed piisavalt teatud kaugusesse, siis laks, turret on surnud, vastane on surnud. Ja kui sa saad need mõlemad, siis on nagu levelitest läbi jooksmine kõige lihtsam asja üldse. Et see tundub nagu selline mäng, mida speedrunnerid väga armastaksid. Ma ei tea, sellepärast mõttes, et on siiski protseduuriliselt genereeritud, et sa pead, sa ei saa vaata arvestada sellega, et iga kord on sama asi. Kindlasti neid, nagu tegelikult neid asju tehakse võtta speedrunnerides ka, aga lihtsalt ei ole nagu kõige optimaalsem selles suhtes. Et jah, sa ei saa nii-öelda vähe jätta neid. Ja kõik need asjad tulevad sulle ikkagi juhusliku osalu. Yeah. Liiga rända. Noh, siin on stealth camo, vaata, see stealth camo tähendab seda, et kui sa jääd seisma, siis muutub nähtamatus. Ja siis näiteks ütleme, sa saad vastase sinna nii-öelda valgusvihu sisse, siis ta ei näe sind, kui sa paigal siis. Et need asjad jäävad sul kõik alles siis. Jah, ja sa nagu need stackivad täpselt kogu selle runi ajal. Ja siis põhimõtteliselt lõpuks on sul teoreetiselt saab olla väga... Mul on, saab olla väga hea arsenale. Laks on sulle niimoodi, laks. Ja opa! See on see, jah. See oli see täpselt see... Kus jooksid kõigis läbi lihtsalt. Mõnus chain reaction, kus sa tuled lihtsalt lammutad mingi 20 venda järjest ära. Okei, 20 on tegelikult natuke hull topiline, aga mingi sõike 8 matsi on. Natukse nagu need Assassin's Creed'i trailerid, kus ta lõpub nagu hakib kõik maha. Jah. Et kui pikk sa mängid on... Nii, Teslas ring. Kusjuures, ma ei tea, mul on praeguseks hetkeks mingi 20 tundi, nägid. Tõmmas kohe ja paha. Need turretid lähevad laks ja see, kaamerad lähevad täpselt samamoodi. See meenutab seda Karmagedonis olevat seda elektrit, kui sa näed selle üles, siis pedestrinites mööda sellised tõmmas samamoodi. Just nendes vanades osades oli. Ja siis mäletan, mis selle inimest on, aga nagu see mingi sorti viirus, mingi selline roheline embleem. Ja siis tõmbab, kui sul on nagu need mõlemad, siis on nagu päris äge levelitest läbi sõites, pluss sul on nagu võimalik koguda selline asi nagu või no, ma nime ei tea, aga selline asi, mis aitab sul kiiremini häkkida, kui sul on see ka olemas, siis on ainult asja ongi see nendest nii-öelda nende ruumide esistest läbi saada, mis võtab nagu kõige rohkem sugust identifitseerimisaega. Kui sul on nagu see key olemas, siis sa pead nagu ootama, et ta sind... Kas see pois on või noh, mis on mainiselt nende inimeste peale töötud, kas sa töötud ka bossid peal? Ei, bossid on ainukesed, kes nagu kõige selle suhtes immuunsed on. Kas samuti ka siis selle nii-öelda minu nähtamatu oleku suhtes. Aga selles mõttes, et see ei ole nagu probleemne, vaata sellepärast, et bossid on suhteliselt lebo ja ei valmista mingit raskust. Tundub üldse väga kerge mäng. Jaa, ta ongi. Et ainuke asi vist, kuidas sa seda valesti panna, on see, et sa ei pane tähele, palju sul võibolla kuule on või EMP-sid. Põhimõtteliselt jah. Jooksid rollid sisse, et see on ainuke asi, kus sa nagu väga eksid. Kui sa nagu lähed ka nagu siuke... Ma vist... Liiga hoogu või? Enda esimese mängu korra ajal suutsingi niimoodi ühe korra... Näe, nüüd ta viskas selle suitsupammi, sest mul nüüd kuulis otsas. Ma suutsin vist ainult ühe korra surma saada kõige viimasemas bossi kakluses, sellepärast, et ma ei vaadanud palju mul asju järgi või nagu elu. Et natus on nagu sõike resource mehes mängu. Nagu sõike minimaalselt, aga üldiselt on ta küll selline sõike mõnus ajaviite mäng rohkem. Aga nagu niivõrd mõnus. Ta on sõikene hea rõhksõga hästi, sõike satisfying, et ta ei ole sõike frustreeriv, et sa noh.
väga raske on surma saada, aga ta on väga hea, et sa saad niimoodi teha järjest kombosid, et maha tõmmata. Et sest või siis, kui sa lõpus oleki nagu sul mõlemad need olemas, siis jooksid läbi ja saata siis, kuidas kõik sureb ja siis noh, see on selline rahulolu tekitav mäng, et väga, väga huvitav. No siin on nagu, no näed, selline all on kõik see riba, mis mul juba on nagu nendest bonustest kogutud. See nagu läheb enda suuremaks ja suuremaks, kui sa oled kuskil lõpus, siis see on nagu, nagu ekstra hea. Nagu Superman jooksel läbi lihtsalt. Võimasti, jah. Ja näemata, see boonus on see, et sa köhid välja seda valuuta. Ja siis saad mingid korrud, nagu mingid tuubeldajad on peal ja sa saad seda valuuta veel rohkem. Ja see on nagu... Tunned nagu ennast mingi... Valuuta ja saab skinne kosta. Nagu mingi vasin. Skinne sa kogud esimese mängu korra ajal levelitest. Mäletan, nagu sa saad neid nagu häkkimise kaudu ja siis nad on teatud nende bossi kakluste lõpus on ka mingid sellised suured kastid, kus sa saad neid saada. Võid neid saada, tähendab. Ehk siis mingi hetk valuuta nagu muutub veel lühiseks vist? Ei, nagu valuuta selles suhtes ei ole kunagi skinnide saamiseks. Et nagu neid skinnid on täiesti eraldi, täpselt samamoodi, et nagu häkiksin siia arvutest, siis leegiksin, noh, kõik selle puru aseme leegiksin skinni, et see oleks nagu selline süsteem. Et valuut on alati olnud, võime tegelikult siit minekud ka teha sellest levelist. Ja siis näidata, mis tegelikult selle valuuta eest saab. Aga nüüd, kui sa läheksid siit levelist välja, siis sul kaovad need kõik... Power up teed ära. Põhimõtteliselt, jah. Ma ei taha midagi, ma ei taha midagi. Põhimõtteliselt käin... Noh, siin on 5 taset. Põhimõtteliselt ma käin siin selleks, et leida... ...missioonile vajalik tüüp. Ja siis tänu temale saan ma arendada enda baasi. Mis aitab siis mul ehitada ajamasinat, et nurjata seda Kilderstern või mis iganes ta nimi oli selle plaani. Muidugi... Kas nagu jälle mingi, tundub nagu mingi saksa mees vist, Kilderstern. Mine sa tea. Mine sa tea, järgmine sakslane oma maailma dominatsiooni. Nagu saksa maal ikka kombeks on. Ongi see sama, mis ma just tegin, see on nagu mängu lõppkokku, siis kõige aega nõudvam faas, isegi siis, kui sa oled nagu siuke fully decked out nende boonuste näol. Kogu. Ja. Hop, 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 hop. Ja. Nii, nüüd ma olen nähtamatu, sest mul on see boonus. Laks sai ära. See on see mehaanikile minna. Minu arust jah. Ja näo ees seisma ja siis ootab meid ringis sisse. See on päris mõnes vaatame. Näe, Vice President Helikopter, see on ka päris hea. See on üks mu lemmik bossa. Lihtsalt pigem nagu oma nime pärast. Nii, op, nii, tulist ära. Nüüd siis on seda rõgvaga lastada. Ja nüüd ma pean paigal olema. See on nagu suuke asi, mis vahel võib... Millega sa võid vahepeal... Pihta saad sellepärast, et teatus kohtadest niimoodi slaidid seda rocket launcherit sihtides ja siis sa jääd nendel kuulidele ette. Muidu just enne ma oli näha, et sa võistasid slaid siis kuulile ette või läks tapit või? Ei, ma sain pihta. Tallikult. Jah, slaidis nagu niimoodi võits. Aga kuna ma olin kiik peal, siis see ei ole väga oluline. Oi! Aga see vahet ole. Nagu selline asja oli, see oligi vist ainus kord, kus ma enda esimese mängu korra ajal surma sain. Ma lihtsalt ei vaadanud palju mul südameid on ja siis ma alati jäin ette sellele. Siis ma läksin nagu niivõrd uljalt. No näed, siin on juba siuke kosmoselaev. Mulle meeldib see... See aitab näiteks sisse kiiremini häkkida. Võtame näiteks selle ära. Vogen. Mulle meeldib nüüd see skinni asi, et nad põksad inimesed kurika ja kaisuga aruga, et siuke koomiline efekt. Võime veelgi koomilisemust teha, selle võtaks tapasse. Mis me nootame? Nighting ja Sparrow, Engineer, Parsons, Freud, Very Special Agent Combs. Robert. Võtame Bobert. Tõlub siuke Bobert. Ja võtame Just Two Bananas. Tõlub siuke aus mees olevat. Just Two Bananas. Bobert on üks boss, kelle on just parem molli antsi. Kus see on? See oli see suur poiss, kes... Opa, nägid?
kumba on nüüd meil kuulid otsa tuli ja tulisid meil natuke ja meil on nüüd üks süda see Robert on selline mees, kes nagu pidem sõksab paraadi vist ära, kui nendega tapaks no võibolla, kuigi tundub nagu siuke rohkem siuke lihasööja vend hei! nii oh, jaa nii jaa nii ja nii lihtsalt käib kõik siuke suur poiss jookseb banaanidega mööda baase ringi tundub nagu Nine Gaggeri unelm sellepärast saab banana for scale panna jah nii nüüd loodame et ei pööra ai plinn nägid sain surma jah läksin liiga uljalt peale jälle resource management jah aga nüüd on level läbi nüüd ta viskab sind välja ja siis võid algus peale alustama siin on siuke väike story offering footmash bla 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 sul on manage base muidugi teatud asju sa saad lihtsalt raha eest osta mis on täiesti üleval mm-hmm. siis siin on nagu see et sa pead leidma baasist astronauti näiteks et üks teatud etapp lahti lukustada ja siis seda me otsisime siis praegu jah. Seda me otsisime praegu jah aga võt siuke on Never Stop Sneaking mis on juhkralt hea väga rahulduspakkuv tundub olevat kohtume teiega juba järgmisel korral tšau tšau